Haimena ze kelum, I Awang Riame ne nemai ’ncheukeu hezie 4 tingkum 2026, bamai tingchua kedeirei ’nsa paulia gai ra de lei. Naga Students Union Delhi, NSUD ne wangrabe ’ncheukeu hezie 6 mai dezaine Jantar Mantar, New Delhi gene desi yibe zai hezai yibe gene melungsiabe teiliabe peaceful solidarity protest tewbe bam gu lei ze kacheu de lei. Chige Naga Students Union Delhi, NSUD ne Nagame, leisiname, Naga students, henariame, youth, community organization, hezat kechâmchâm Nagame bam ruagene pebau kechâmchâm pungchang ze bamme, heraki ge besuitewme, church leadersme, civil society membersme zaine wang gai neime leine je wang gai ra hangge kû gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige NSUDme ne protest tew ra hangge lat kaibe za tat tibe kepeikeu zie 13 mai Konsakhul Naga Liangmaime mina hangserukme je Kukime gu hênamkia sipaime ne Kangpokpi District Leilon Vaiphei Kukime kelo gene nîm tat time je deikeleu mak ze i ne ze ’mpat kai ra hangge kie ze demand tew ra hangge benai Manipur ge chuna kakleube gene hezat ziemmena kechâmchâmme lunghereu ze bamme hangge benai naka kakleube gene Manipur ge besi hingde teithatew tadibe hanggene lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu Union Home Minister Amit Shah ne sa ze Central Government ne Manipur ge desi yibe teiwang dai sing ra hangge kamkeu gai de lei ze kacheu de lei. Zai Manipur ge kebamme leine mi chui ge kahereube wang ra ma lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur ge kakleube lam gene hero kehube High Level Security Review meeting ze New Delhi gene bam de lei ze kacheu de lei. Chige Indiaram gu Union Home Minister Amit Shah ne sa ze Ministry of Home Affairs, MHA ne Manipur ge naka hezat kena Kukime nai ’ngkime kakge kakleube gene desi sia ’ngkailak ze bam dibe lam ge ’ngkime Meiteime nai Kukime kakge Indiaram gu Ministry of Home Affairs, MHA ne nguampau gu lei ze du kacheu de lei. Zaine Home Minister ne sa ze naka Manipur ge kakleube lam gene sipaime ze du langsi gai kakdai de lei ze kacheu de lei. Central Security Forcesme je pesi hingde kebambe tak ze state ge teitatew mi ze teitatew ra hanggene, zai desi yibe teiwang dai ra hang lung hege katenaibe teiwang dai ra hangge sipaime cham rei lei ze lang gai si ri lau dizai na lang du lang gai si dai gu rei lei ze du kacheu de lei. Home Minister Amit Shah ne besuitewme authoritiesme ze du strict legal action kesabe kedibe pei ra hangge rang gai de lei ze kacheu de lei. Manipur ge châugumme ne desi siabe ’nggi kahegeibe ’mpung chu meime ze pesi hingdi luigum ze. Zai naka Manipur ge lang gai ze bamme CRPF gu unit, Commando Battalion for Resolute Action, Cobra sipai ze sipai peranchi ga kesangme zai hênam ge hereichi ga kesangme bau lei ze kacheu lei. Cobra sipai ze tingkum 2008 kum ge Indiaram gu government ne establish tew de lei. Zai CRPF ruagene aipau unit ze pungpat kau de lei. Hênam ge, hênam sipaime ram ze peu ze kap ze herei ra hanggene tingkum 2008 gene chu ze 11 lungge battalion ze 10 pat ti de lei ze kacheu de lei. Hênam kia Maoistme bau kiebe bam state ramme ge lang gai lei. Naka bambe ze commando aipau sipai ze Chhattisgarh, Jharkhand, Odisha, Bihar, Maharashtra, Andhra Pradesh, West Bengal, Assam, Meghalaya zaine Madhya Pradesh ge la lei ze kacheu de lei. Aipaume bau operation tewbe ze kaningchingbe gene, penui pei gene teitatew ze operation tew ku lei. Hênam kia sipaime kiebe bamme ’nchat lu ze penui gu network ze ’nchat lu ze hênam kia sipaime ne teitatew ra hangge teleu gai ze bambe penui gu ’nseuki ramme mei nu chamcham ramme, dei ’nsia zai gimi hereimero ramme, bam kai kai kanduibe bam ramme peu ze kakataime bau zai hênam kia sipaime je mâ de kakesutbe ga ze direct direct kapme bau lei ze kacheu lei. Zaine CRPF unit gene Cobra Battalions pungpat lube chang tingkum 2009 gene chu ze tingkum 2024 lungge tingkum 17 lung operation tewbe ge pelane operation tew chang dibe ze Cobra Battalions sipaime ne 39,000 plus operation tew chang lei ze kacheu de lei. Naxals hênam kia sipaime bambe bam ramme ge Naxals hênam kia sipaime ram je kapchat chang dibe ze du 636 peireime je kapchat chang de lei ze cheu de lei. Naxals hênam kia sipaime je nga ze bamme je nîm chang dibe ze du 4000 peirei nîm chang de lei ze kacheu de lei. Cobra Battalion sipai pungpat lube chang ge Naxals hênam kia sipaime ramme surrender tew wangchang dibe ze du 3300 peireime ne surrender tew wangchang de lei ze kacheu de lei. Aipau tingkum 17 lungge operation tewbe gene du hereime ro kecham chambe ramme du gekie ze nimpat chang de lei ze kacheu lei. Zai Manipur ge kelo riak ntua tat tibe tak tingkum 1972 kum ge statehood beipen chi gaibe ting Kangpokpi District ge kelo 193 bam lei, Ukhrul ge 93. Tingkum 2023 chang gai dege Kangpokpi District ge kelo pelane ntua tat ti ze 713 chang di de lei ze kacheu de lei. Pelane tingkum 1972 gene chu tingkum 2023 lungge kelo ntua tat tibe Kangpokpi District ge 520 ntua tat ti lei ze kacheu lei. Kagene Ukhrul District ge 93 gene 112, kelo 19 runne tingkum 51 lungge ntua gai ta lei ze sa lei. Zaine Churachandpur District ge du statehood beipat lube chang tingkum 1972 gene chu tingkum 2023 lungge, tingkum 1972 kum ge kelo 339 bam lei ze kacheu lei. Tingkum 2023 chang gai dege pelane kelo riak ntua tat tibe 874 chang di de lei ze kacheu de lei. Kelo riak pelane ntua tat tibe 535. Senapati District ge kelo riak bambe 129, 129 gene 166. Tingkum 1972 gene chu tingkum 2023 lungge kantua de lei. Kelo riak ntua gaibe 37 runne kantua lei ze kacheu de lei. Na karangkeube district ram ze Manipur ge Kuki hezatme ne lungkangkiebe district ram lei. Zai Florist Stay B&B, South Delhi, Malviya Nagar ge nzenai kepeikeu hezie 3 sumai ge hemi heki building kedibe taupatbe gene mina hang 21me je rucheni hang 50 peireime kahazam de lei ze kacheu de lei. Ai mina hang 21me je hemi ne ruchen dibe ruage kahame Central Asia menai Africa foreignersme du la lei ze kacheu de lei. Mina keringbe ge kie ga gai dibe lam ge Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne pelung sia ze hangkat chai dime hangge kecharangkâng lakna lakna pei ra hangge kamkeu gai lei ze acheu zai kahazamme je teleu ra hangge chang 50 chang 50 hangkat ge pei ra hangge kamkeu gai de lei ze kacheu lei. Zaine Kuwait International Airport neilime desau bam ge Iran kedeime ne missiles zaine drone ramme lang gai ze strike tewbe gene Indiame du mina hangkat da chai di de lei ze Indian Embassy ne rangchi chak kai de lei. Iranme ne Kuwait International Airport neilimbe desau bam ge air strike tewbe lam ge Indiame ne du penui ra tabe sam chi chang gai de lei. Zaine West Bengal State ge Mamata Banerjee kiangna pelane nsen dai dibe TMC MLAsme mina hang 48 ruagene mina hang 58me ne pebau faction pungcham ra hangge Assembly gu Speaker dage letter pei gai de lei ze kacheu de lei. Chipau luigum ze Assembly Speaker ne pebau ze pungcham du lau ze penui ne letters peichang gaibe ze peu gai de lei ze kacheu lei. Zai Russiame ne Ukrainian kedei ge tat tibe damai tingmui hige pesi hingdi makbe gene ziemmename ramme ze income rim gene hai hai drone zai missiles ramme lang gai ze air strike tew de lei ze kacheu de lei. Zai chige strike tewbe gene ziemmename mina hang 23me chai di, zai 130me kahezam de lei ze Ukrainian kedei gu President Volodymyr Zelensky ne sa lei. Aigene nemai ncheukeu zi 4 tingkum 2026, bamai tingchua kedeirei nsa pauliabe za loi gai ra de lei, pie gai zai ngking gai ndim leine ze ta de lei, haimena ze kelum.